Guys, non ke netum nasi dolo ma pute Brahmaputra alangroi tung along si do. Mane nanglitum aphan nangpaklangji pu alam le Brahmaputra alangroi ko-an khei ma. Lahenlo yo. Brahmaputra alangroi de lake. Dak akung si dolo he netum abang ke. Ko jirpo pen ya. La jirpo ta tumi si hem pen kevang dak si Guwahati si kam klempo pulo. Kam klem rapet po he. Lake. Mo pen kachethanlo he netum he. Laso Brahmaputra alangroi kap pen 10-20 hajar, 50 hajar nangpipo te kapji ma. Ke ne abang ke, ne ke kapjetpo pule he. Pu jirpo abang ke. Larlo pen mo pini nangphan kop na. Ya la kaphere. Phere ta phere meme. Yo. Phere ta phere meme. Arlo pen pini nangchephangdun kop na pe. Kachiho the ek number lo he. Lahenlo Brahmaputra alangroi lo. Hala Langbi angbong ta kangdai do, telong pasang atum do hadak ta he. To tangte lasi nangpaklang chotpo mo video kaprek along kaprek kaprek ta lang thanang de.